Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وأولياء الله في السماء وما في الأرض والبحر، كل المشاهير والمشاهير المشاهير ولجميع العلماء من أهل السنة والجماعة ولجميع الجماعة في هذا الزمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر لأمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang saya muliakan, saya takzimi Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, pribadi Bapak Haji Haji Insinyur Haji Sudirman Mail. Alhamdulillah, beliau ini adalah orang pilihan. Tidak banyak orang yang bisa mengikuti jejaknya beliau. Mengabdikan diri untuk umat. Insya Allah, semoga Allah senantiasa memberikan keberkahan. Saking sibuknya mengurus umat sehingga lupa menikah. Insya Allah, beliau memilih jalur Nabiullah Isa alaihissalam dan mengikuti ulama kita. Banyak yang tidak menikah karena sibuk mengurus umat. Termasuk Ibnu Taimiyah itu tidak menikah karena mengurus umat. Bukan berarti itu kehinaan, tidak. Tapi kadangkala Allah memang memberikan khususnya kepada seseorang. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberi kesehatan, kemudahan, dan keberkahan hidup. Insya Allah, usaha beliau luar biasa. Yang saya muliakan, saya takzimi, saya kenal beliau ini ketika camat, Bapak, insya Allah, Camat Tanasitolo. Ada sejarah saya dengan beliau ketika anaknya beliau menikah, mobil saya jatuh ke sawah. Iya. Sampai disuruh masuk ke tenda, tapi mobil itu penuh, masih ada padi di dalam. Karena jatuh ke sawah yang banyak padi-padi kecil itu. Jadi itu saya tidak pernah lupa ketika melihat wajah beliau lah, saya langsung teringat dengan musibah itu. Ya, alhamdulillah bisa mengisi ceramah di rumah beliau. Alhamdulillah. Semoga beliau diberikan keberkahan. Saya melihat beliau tidak berubah. Berapa tahun lalu seperti itu. Insya Allah, mudah-mudahan selalu diberi kesehatan dan keberkahan. Beliau bisa menjalankan amanah yang dititipkan oleh Allah dan tidak pernah berubah. Insya Allah, mudah-mudahan diberikan keistiqomahan. Yang kami muliakan para alim, para masyayikh, para asatiz, ibu-ibu majelis taklim, seluruh tamu undangan, wabil khusus pewakaf masjid kita yang tercinta ini. Semoga keluarga beliau senantiasa mendapatkan keberkahan dari pahala yang terus mengalir. Karena harta yang dimiliki selamanya adalah ini yang telah diwakafkan. Jadi, iyatu waramparang okko bolata, yappunnai yaseng ale, ini yappunnai. Karena itu baru titipan. Makanya ko mateki langsung pindah ke anak, disebut ahli waris. Jadi, iyatu otota, galutta, uang, emas, itu bukan milik kita. Itu baru amanah titipan Allah. Tapi ketika kita jadikan sebagai wakaf, sedekahkan, kenapa itu yang tunai? Makanya, sininna tu waramparang ko lino, de' tu dibawa, kecuali wakafkangngi atau kita gunakan. Nappa itu yang tunai. Jadi, mega tu tau sitongenna, mega mi amanah, tapi de' nasiaga waramparang. De' nasiaga harta miliknya, nasaba nasalai ko lino. Nah, makanya sebelum tasalai, usahakan ada yang kita bawa ke yaumil akhir. Jadi, iya ko de' tulle bangun di masigi, de' gaga tana tawakafkan, maka carilah bagaimana caranya kita punya jalan untuk berwakaf. Kega yaseng? Mega. Apalagi sekarang. Cuma saya, ko makkukkuae, wakaf yang harus dipikirkan. Jadi, engka wakaf tu dipikiriki. Maka dia mau pigau iye, dia nasihat appalanna. Termasuk itu apa? Kayak biasa memasukkan Al-Quran di masjid, jarang tau baca Quran. Lebih banyak menggunakan HP. Itu sekarang agak berat. Kecuali yang orangnya tahu apa-apa ko pondok pesantren, napake anak makkapala, aja banyak pahala. Iya. Jadi, tapi kiri Jadi itu, makkeda kega wedding wakkafa, bisa lebih banyak manfaatnya. Nasaba iya tu wakaf e, engka memang mo pahalana ko wakafkan. Tapi iya riakkelorie, bagaimana supaya berlanjut terus. Nah, tuli mannennungeng. Mau mateki, ilolongeng to. Itu kuncinya. Makanya, ya, kokku itu hadis e, sumur bor itu adalah wakaf, mengalirkan air. De' nakkeda Nabitta sumur bor, makkeda mengalirkan air. Ya, biasa bujur. Ya, makkokkoe sumur bor. Iya. Nasaba napake te majjenne, lolongenni appalang. Jenne na napake mangaji, lolongeng siki appalang. Jenne na napake massempajang, lolongeng siki appalang. Napake massikkiri, lolongeng siki appalang. Apalagi ko minungi tauwe, napake mannasu, kemudian dia makan itu sampai 40 hari, 40 malam, itu tidak habis di dalam perut. Iyanatu tau tuli mallolongeng appalang mannennungeng. Naiko ciceng ni akkibuang sumur bor e, sampai kiamat itu akan dipakai. Iya, makanya ko engka masigi melo mabbor, na engka dita, usahakan bisa ikut andil. Iya, supaya engka appalang talolongeng. Mannennungeng itu. Apa itu warangparang isalai dalam namo tau. Aja takkeda warangparang, namo beneta nala to tau ko mate. Lakkaitta ini makkunrai nala tau ko mate. Pasti, karena tidak ada yang kita miliki, semua kita akan tinggalkan. Makanya usahakan, pokoknya memang masa de' nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi namanya mabbaine apalagi ko mate. Iya, sama semua. Itu kuncinya. Makanya dia itu diri yang punya. Makanya pakkegunai anu natitip Puang Allah Ta'ala. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang ditinggalkan? Tidak meninggalkan warisan. Engka waju bessina Nabitta, namo iyaro napakkataniang to. Terkadang ke orang Yahudi. Nasaba melli di gandum Nabitta, na de' nagenna ini. Karena uangnya tidak cukup, maka baju besinya dia gadaikan. Itu. Saking sederhananya Rasulullah. Tidak meninggalkan warisan. Tapi kepesanan Nabitta, saya tidak meninggalkan warisan kepada umat, kecuali ada satu surah di dalam Al-Quran. Siapa yang membaca surah ini, kata Nabi, maka dia tidak akan fakir selamanya. Itu Suratul Waqiah. Jadi, iya memang to tu Suratul Waqiah, napaseng-paseng memang to tu Nabitta. Nigi-nigi baca naseng Nabitta, diistiqamahkan. De' napakkere tu dalam tutungan, anak-anaknya pun akan terjaga. Jadi, magampang muji tu sitongenna asenna lino. Iya. Kalau mau ketenangan, harta cukup, insya Allah. Ya, benar kita amalkan. Jangan tinggalkan itu. Nasaba tennia itu egana warangparang na yaseng te sogi. Tapi kega tau masagenae pappeneddinna. Apa maega? Maega tu tau, ya, banyak orang itu, Pak Bu, banyak hartanya, tapi merasa kekurangan. Ina tu apa yang kita korupsi? Sebab dia lebih rendah. Tapi yang kau merasa cukup kita we, maderri makkedaki, de' to nasiaga, biasa-biasa. Tapi dia merasa cukup, de' nengka nale anu makaleleng. Ini yang banyak sebenarnya. Ya, iyaro maderri kaki makkeda, iyaro pejabat korupsi, ini disuruh baca Waqiah. Ini suruh baca Waqiah supaya gennai pappeneddinna, nasaba iya mettoro pappeneddingnge de' nami genna. Na iya ko pappeneddingnge de' nami genna, makko mani batena makkuraga supaya wedding napasipulung, tapi ketika merasa cukup, insya Allah. Iya. Jadi tennia paddoang bawang. Ini Suratul Waqiah bisa diamalkan. Makanya anak-anak kita, saya di pesantren, Pak, terus terang, saya wajibkan anak membaca itu setiap hari. Iya. Nasaba namona ana'e, ko mapesantren ni, ko tuli merasa kekurangan ni, de' paja mabbalanca, de' paja pinreng. Iya, bahkan melo nalai dina sibawanna, mencuri uang orang. Male, nasaba tuli merasa kekurangan, tapi ketika dia merasa cukup, insya Allah tidak. Iya. Iya tona tu tau merasa cukup e, tau sukkuru na iya tu. Na tau napoji Puang Allah Ta'ala. Jadi itu tau sukkuru e, itambai dalle. Tania dalle warangparang bawang, tapi rezeki ketenangan. Iya, pappedalle kaminang maraja itu narekko anak-anak kita taat. Ita mopi keluarga kemudian tersenyum, makan bersama. Pak, iya makurang di makkokkoe, makan bersama makurang di tau. Biasanya makan bersama, napatudang anakna, napatudang appona, anak istri, kemudian dia makan bersama. Makurang. Pak, iya makkokkoe mega, anakna manre dulu na televisi, lakkainna manre buka dia, engka bini na pada pulang. Padahal ini satu rumah. Maka keberkahan itu jauh. Iya. Tulle ga parewa pada biasa tomatoatta jolo, ko meloki manre nolli maneng appona sipulung, kemudian kita, dia makan bersama. Saya masih ingat orang tua saya. Iya. Ini memulai hilang. Kalau tomatoa kasi masessa gara-gara anakna male, natimpu anakna, massapeda anakna, napanre to. Panasa dena reko dena cule, iya tu pabbunu to iya tu. Iya tu makkunrai macam ini mana, tapi dia bisa mappiarana. Iya, jangan. Latih anak-anak kita supaya dia bisa beradab. Iya tu adab na yasengnge manre luar biasa. Tau panrita e napaggurungeng, ajjenne ko nappa manre. Kecuali yang bagi wanita haid. Supaya makanan yang kau makan itu berkah. Bahkan pakai pakaian yang bagus, ko meko manre. Aja mepi manre na pernah dulu begitu. Pakai pakaian yang bagus, itu adab makanan. Kemudian berdoa, nasaba degaga tu anre de nasikir. Iya ko makanjai paddoangeng, ko beradab, kemudian berwudu. Iya ko tama itu anre ku dalam watakkalemu, kemudian bercampur dengan darah, ditarik ke otak, maka otakmu akan mudah menerima ilmu. Turun ke jantung, maka kalbumu bisa khusyuk dalam sholat. Itu pengaruh. Iya. Makanya itu anre mempengaruhi ladde tu sempajang. Mempengaruhi tu kecerdasan anak. Makanya Nabitta sangat menjaga makanan halal, apalagi penuntut ilmu, apalagi pakkapala Quran. Hati-hati. Dena pura manre makaleleang, bahaya. Saya itu, Pak Bu, tadi saya sampaikan ceramah maghrib itu bahwa saya betul-betul hati-hati itu dalam segi makanan. Walaupun itu saya tidak jamin. De'pa ujamin maka salama. Kadang-kadang saya itu tidak berani makan di tempat tertentu. Magai, nasaba mega kasi makkunrai, de nengka nagguru fikih. Apalagi itu makkunrai mannasu ko bottingnge, jarang belajar fikih. Iya. Kan mega. Sering kita kan kalau ke pesta, daging, nabissai, napatama ko katuangnge, nappa napatama wae dia cuci, kemudian dia tumpahkan airnya, masih ada air di dalam tersisa, dan itu masih warna darah, kemudian dia campur dengan bumbu, maka semua daging ini menjadi najis. Itu karena nggak belajar fikih. Melli manu ayam potong, nappai paggerena de memang namakanya. Pak nagere na ganta padi-padi na narekko dulu mega. Aga nabaca, 31 ko iya. Iya, apa pantangannya maggere na balu. Ketenni pandina, na tetteng dulu na mega na lokko, kenapa malam piso, kita makkutana siaga nasa 31. Pernah tanya kan 51. Itu tidak membaca basmalah. Makanya kalau kita bawa yang potongnya, tak usahakan ini negeri. Cukup baca bismillah Allahu Akbar atau bismillah billahi Allahu Akbar. Aroane makkunrai wedding maneng maggere. Apalagi ko manu marippo. Cuma makanja itu naseng gurutta ko to majjenne jolo nappa maggere. Cuma ini biasa mega manu kena jenne, kenapa lagi majjenne. Ya kan? Kemudian aja dibaca Bismillahirrahmanirrahim, aja dia dipakai maggere. Nasaba de nawedding dipakai Rahman Rahim na Puang Allah Ta'ala mabbunu. Itu empat surah di dalam Al-Quran ada satu yang tidak ada basmalah, karena surah itu membicarakan tentang peperangan dan pembunuhan. Iya. Jadi itu kuncinya. Makanya aja tak ada Bismillahirrahmanirrahim, nanti dia lewati Bismillahi Allahu Akbar atau Bismillahi billahi Allahu Akbar. Aku coba ada. Iya, ko kemana tajam tawa ku imam. Ini pada diri. Namo bembe itu dibaca. Namo sapi itu dibaca. Itu gere. Semua. Bismillah, Allahu Akbar. Cuma ku bembe, Tatajengngi ko tamai nappase'na nappa tagere. Jadi napasnya masuk langsung tagere. Iya ko tamami nappase'na nappa tagere, jadi nappa. Iya ko masuk nappase'na tagere pasti mabau. Nah, iya. Itu kuncinya. Jadi, ko to maggere bembe itu, ko pura baca itu, ite wettanna bembe. Ko lebih mete berarti masuk napasnya, kita gere. Ya, ko noi wettanna berarti keluar. Kapan keluar napasnya, nappa tagere, mabau lagi. Tapi ya, ko tama, insya Allah tidak. Itu kunci. Jadi, simpel itu. Iya. Makanya ada ulama itu mengikuti napasnya. Sesuai dengan napasnya. Itu sama. Kemudian, upasanna makan hati-hati, nasaba male, melliki ayam potong. Ditillo boleh, nappai bissai, okko katongi. Kemudian ditumpahkan airnya. Kadang kamu pemain rokok di dalam. Masih ada warna darah, dimasukkan le bumbu. Kemudian kita goreng, maka semua makanan ini menjadi najis. Dan itu haram hukumnya. Maka pekko carana pale supaya aman, iyaro ko daging ayam ibissai, aja nako katongi tabissai. Tapi bisa juga dikatongi baskom, tapatamai ko saringangnge ko pura. Biarkan airnya turun langsung ke bawah. Nah, iya ko noni waena, nappa tala dagingnya tapalette. Nappa tatadi pabbumbu, itu baru bisa aman. Makkunrai bahaya. Karena ini yang melaksanakan. Dia mungkin lakkaita kapang lo mabbissa maneng. Ya kan? Iya, jama-jamatta iya. De' gaga pallonrie. Ketika ada najis di situ kemudian dimasukkan, baru kasih sabun, nappa ipatama wae, kemudian dilaundry, semua pakaian itu menjadi mutanajis dan itu tidak boleh dipakai sholat. Itu bahaya. Makanya hati-hati masuk laundry baca sempajang. Kalau pallonrie ini bisa dipikir, bahaya. Mesti kurangi, nasaba ko de' paham, bahaya. Ini bicara agama. Iya. Dipigaga rona makkeda loka botting jarang namanre mate. Nasaba rata-rata ibu-ibu e ko sidrap de to nappa okko aja kapang. Iya ko lai mabbalanca makkedani catangi jolo. Biasa kan? Ko memang mabbotting nasa catangi jolo. Iya, nacatat, nacatat, nacatat. De, itu bukan utang. Karena tidak ada akadnya. Mestinya tasuruh catakengi dengan harganya. Nappa takkibuat perjanjian. Tanggal sekopi uwajai. Itu baru utang. Yang pemakai catangi jolo manasaki. Aku mati. Ini yang bahaya. Dan itu bukan utang karena tidak ada akadnya. Bahaya. Iya. Makanya, mega tau de' napaham, Pak. Naseng iyaro sabungnge itu mensucikan, padahal tidak. Sabun itu tidak mensucikan, hanya membersihkan. Sisala ya. Makanya ko diujunnoki aja tassabung. Aja tapake sabung, aja tapake sampo ko diujunnoki. Karena kapan mandi junub kemudian pakai sabun, itu bahaya. Jadi carana mandi junub ki, aja tapake sabun. Selesai ki mandi junub, nappa ki pake sabun. Sibawa sampo, karena sampo sibawa sabun membersihkan. Kalau mandi junub itu untuk mensucikan. Sisala ya. Jadi ajjenneki jolo, pada to memang sempajang, ya ko aroane makanja, ko de' nabissai ajena, ko majjenne untuk mandi junub, hanya kepalanya sampai telinga, jangan cuci kaki. Itu paling bagus. Untuk laki-laki, kalau perempuan sempurna wudunya. Kemudian, tapi engka syaratna, ko de' nabissai ajena, ko majjenne, jangan diangkat ketika mandi. Itu menempel di lantai. Selesai ki matu cemme, nappa tabolo ajeta, itu masih bersambung. Jadi mandi junub terikat dalam wudu. Aga gunana? Makkeda pangulutta Sayyidina Ali, kalau ada orang mandi junub tidak menyempurnakan wudunya, maka laki-laki itu tidak akan kena lemah syahwat. Itu hikmah. Makanya itu mandi junub itu dua hadisnya. Ada yang mencuci berwudu sempurna, engka to de' menyisakan tidak mencuci kaki. Itu untuk laki-laki sebenarnya. Yang sempurna itu untuk perempuan. Purani majjenne sempurna, alaki wae, kemudian usapkan ke kepala dan menggunakan tangan kiri, itu sunnah supaya de' nakennaki peddi ulu. Kemudian siram bagian kanan tiga kali, bagian kiri tiga kali, kemudian seluruh badan. Aja tasampo, aja tasampo. Siram, kemudian gosok semua pakai tangan. Sampai basah semua. Ko marica manenni, berarti mandi junubnya sudah selesai. Nappaki mala sabung sibawa sampo. Nasaba kapang engka mopa ulutta de' namarica, langsungngi mala sampo, kemudian engka mopa tubutta de' nakennai wae, kemudian pakai sabun, maka tidak sah mandi junub. Karena sabun tidak mensucikan, dia cuma membersihkan. Tapahami? Itu yang paling gampang. Jadi, ko meloki aman, begitu. Apa imunri mani itu sabunnya, Pak, sudah sampo, de' gaga wettunna nanitta. Tomatoatta jolo lagi de' sampo, makkedani mallangi, to? Iya, sama langi, daun-daun nala sibawa ura-ura, nappa naleng lemo, nappa nasoka, itu mallangi asenna. Iya, monri mani itu nangka de' boi sanksi, monri mani itu. Iya. Nah, itu kuncinya. Makanya saya wasiatkan hati-hati. Nasaba magi pengaruh mana tu? Makanya Rasulullah itu mengajarkan kita hati-hati betul. Apa yang Nabi itu luar biasa, Pak. Mulai dari pakaian, muji itu pakaian. Yang ini mabbicara tarekat, minta bahaya. Nasaba yaseng itu kehati-hatian dan tarekat. Ya, kau pikir hanya yang nampak. Benda, baunya, warna. Ya, kata ini itu selesai. Tapi ya, kau tarekat deh. Pada itu, la yamassuhu illal mutatahharun. Jangan engkau menyentuh Al-Quran kecuali dalam keadaan suci. Iya, kau pikir, makkedai dalam keadaan ada wudu. Kajiannya. Iya, ko tarekat tidak. Yang dimaksud bersih itu ketika hatimu bersih. Iya. Itu berat. Engka tu lebih longgar, aga. Namun dia kajiannya, yang penting salam. Karena Islam itu suci. Nah, jadi makkeda namun dia kajiannya begitu, jadi kalau enggak tu kepikir itu tafsir. Iya, makko memang itu tafsir. Iya, ko makkuru ki tafsir makkuru batu. Iya, mi ko tarekat, namun pura ko majjenne, ko de' mapaccing atimmu, jangan bosan. Oh, itu berat itu. Makanya gitu. Jadi memang ko ramai ditafsirkan. Makanya namoto ko rononna Nabitta punya kata, Nabi dilahirkan pada 12 Rabiul Awal. Lahirnya di waktu fajar, subuh. Tapi Nabi wafat juga 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan tanggal 8 Juli. Nabi itu wafat di waktu duha. Jadi, jaji di waktu subuh, kemudian meninggal di waktu duha. Itu Nabitta. Kenapa 12? Magi na 12 Rabiul Awal? Ada ulama mengatakan mengaitkan angka. La ilaha illallah itu hurufnya 12. Muhammadur Rasulullah juga 12. Jadi la ilaha illallah 12 hurufnya. Itu sama dengan jumlah tanggal kelahiran Rasulullah. Muhammadur Rasulullah juga 12. Yang dipasitambai yaitu 12 tambah 12 itu 24. Itu sesuai dengan jumlah jam dalam sehari semalam, 24 jam. Maka sitongenna diajarkan, jangan pernah lidahmu terlepas dari zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah selama 24 jam. 12 itu juga bisa ditarik ke bulan selama 12 bulan dalam 1 tahun. Jadi, iyaro kelahiranna Nabitta luar biasa. Iyatu Nabitta mabiccu, itampu mopi namate ambo'na. Mabiccu mopi namate indo'na. Tette lekko nenena, 2 taunni, mate topa nenena. Iya ko idi kapang ko kanana makkoro, nappa itampu namate ambo'na, de' nasiaga ettana jajina namate indo'na, nenena parakai mate topa nenena, makkedaki kapang. Tau aga? Iya. Dia makkedaki anak patula-tulai. Mana kata dia mana nonroi mate mana? Kenapa? Itu karena Allah menginginkan Nabi dididik bukan dari manusia, tapi Allah sendiri yang mendidik. Jottong ko nene, magai. Makko mengerti ko nene mandidik, itu mengerti dia mendidik. Nangkappu monro ko nene rettang. Biasa. Iya, iya. Apa iya nenewe, tuli naturu appona. Memang HP, nale HP. Monro to le kilo di batang HP kelas SD. Nappi kelas 4 SD, pada ni botolo kacamata. Mage, nene, ya, no? Tapi itu kok wajo di. Maega. Iya. Wedding gede di HP, anak. Bisa. Iya. Saya di pondok pesantren itu anak-anak tidak boleh pegang HP. Dia boleh bawa HP. Ukuran itu motor. Ya, ko repot anaknya, nulle tu mewa setang ko pondok. Ya, ko anak pesantrennya, insya Allah nulle mewa setang. Tapi ya, ko lai bolata, repot ko liburi, aja lalo kali ni setang anak. Maka dia setang, itu HP. Setang lupu ya. Iya. Pak, kemana setang itu bilang? Iya. Kita coba dengar buka. Iya, kemana? Makanya itu hati-hati. Madari lara yang makkeda iya dikit apa nasa Nabi Dajjal. HP itu apa iya lo kan Dajjal satu matanya. Niro HP kan berpusat orang ke situ. Kadang ada tahu boleh berbicara di 5 menit, ya pura ma-HP ni. Mampu mana ni, mampu boleh siapa? Iya. Tidak memuliakan tamu. Coba kan. Situdang kan tapi dia sisa. Sebab pada nurus HP. Anak orang tua jaga komunikasi. Tidak kan? Anak nama HP, maggame. Bapak nama YouTube, indo nama Facebook. Coba kan, ada nggak komunikasi? Magi anak nama gampang lembu nyawana lo otomatis karena sudah tidak dikatakan emosional. Dia kena sempat bicara. Suami istri makoto, dia seteka. Iya, apalagi kalau dia itu, dia dulu fokus itu dua hal, dia makkunrai dulu mo. Itu sampai pupil mata makkunrai lebar. Sehingga dia bisa melihat ke depan, makkita tolo menre. Itu kelebihan makkunrai. Makanya itu makkunrai, namun dia lagi dulu dan kita tokro. Iya. Iya, kalau dia nak fokus, dia dulu. Iya, memang begitu. Karena dikasih pupil mata yang lebar, sehingga dia bisa melihat pekerjaannya, melihat anak-anaknya main. Iya, kalau dia lebih cocok. Kita suruh orang anak karena laptop, metuk dulu anak-anak pada dulu. Memang, ma-HP namun tak boleh dia kena telinga. Kenapa? Karena fokus. Ini namanya kepikiran namanya macam-macam deh. Makkunrai itu macam-macam pikiran. Nengara tanggal lahirna, nengara waktu nasi runtuh, nengara mana gitu. Tanggal lahirna anak yang orang ini kali. Karena ini gak ada tanggal siap namanya aja, apa bulan karena dia bisa. Iya. Nasaba iyaro makkunraie malampe paringerranna. Iya, iyaro anewe mabela paringerranna, pikiran ke depan. Iya, kita ni aro ni ada target, nah, aku dah itu mako, mako, mako. Begitu. Iya, aku makkunrai, tanggal berapa kita ketemu? Iya. Surat pertama datang. Iya. Ini kan dengeran itu. Itu kuncinya. Makanya jangan menyiksa suami meminta mengingat semua. Ulang tahunku saya masih dengar. Tidak, karena memang laki-laki memikirkan hal lain. Makkiro, tapi bisa ke dalam rumah tangga. Akhirnya tuh di HP tuh, matikan HP jam 8 malam sampai jam 10, supaya ada komunikasi anak dengan keluarga. Iya, tidak kena, tidak kena bicara. Paling makan, kalau masuk orang, jangan kena, iya, gitu. Tidak ada. Ini yang membuat anak kadang tidak mau taat ke orang tua. Iya. Iya, Nabitta luar biasa, Pak. Saya bisa menyampaikan. Iya, aku terus terang. Biasa dalam 1 bulan saya ingat 3 hari di rumah. Ya, lalu aku ngomong di Makoe, saya tanggal 26 mulai tinggalkan Sidrap. Itu nanti saya kembali tanggal 28 bulan 9. Maderri tanggal 40 sona, anak saya saya tinggalkan. Tapi, kongkaka, saya selalu katakan, Jangan makan kalau tidak sama. Iya, sibawaki manre. Kenapa? Supaya anak itu ingat, waktu bapak saya masih hidup pernah makan bersama. Kesempatan. Iya. Kadang ini macenne sibuk, lo ni mabbalu, rewe pole mabbalu. Padahal dia jangan menyiksa diri. Iyatu dalle tasappa. De'to sinajojo ko massappa dalle, nasaba turu pusat massappa dalle, ampunan dosa. Itu pahala besar. Dan mencari nafkah untuk keluarga itu adalah jihad, katanya. Iya. Napuji Puang Allah Ta'ala tau sibuk e sappa waramparang, tapi aja tallupai agama, aja tallupai keluarga. Jangan sampai mabbalu ki, mau dia pernah masih lalu pasang, tetap tidak berkere, dia kena siruntu anak. Iya. Gangka 30, 40 taung mabbalu, mappasiuru di gangka 300 juta, sisenna 400 juta, sisenna mato, nakenna lasa. Kanker, cappu matina dottoro. Coba. Itu kunci. Makanya hidup, makkadaka tu ya, napattentu Puang Allah Ta'ala dalle. Engka topa malaikat disuruh bagi, dia mungkin salah bagi kok. Iya. Dia kena salah alamat itu malaikat. Dia kok tim sukses menjadi salah alamat. Tapi dia nak bagian mana? Dia malaikat dia. Iya, kita masih. Itu kan tim sukses, Ustaz. Iya, Pak Eko anggota dewan ini kan tim sukses yang mereka pakai. Kenapa? Nah, sebab memang masyarakat terlatih dengan itu. Wedding ero sappaki tau pada gurutta e, pada ina anggota dewata. Sappa ero memang yang bisa membuat membela masyarakat. Iya. Jadi matoje tu nomor masalah pemimpin. Mati nasaba iya ko diwaja kenapa mappile tetap masalah pemimpin nasaba belum masyarakat. Kan dia pemimpin itu, pokok iya tetap pilih masalah. Ya ko bisa memang di masalah dan pilih ini memang tahu petani di neraka. Kamu kira? Ini yang harus hati-hati. Kemudian, iyaro Nabitta makkadaka istimewa, mulai dari tanggal lahirnya sampai kalimat-kalimat tertentu. Bahkan Nabitta, biasa tadi gurutta, magi ro Nabitta umur 5 tahun na itu aroma. Kemudian diambil jantungnya. Tidak kedua itu Nabitta itu aroma. Waktu Nabi Roma Mi'raja, sibawa ketika dia masih umur 5 tahun. Makkedai penjelasan atau pandita, ini mungkin banyak versi, tapi yang mursyid kami mengatakan itu dibelah dadanya karena memang diisi nur dari Allah. Dijaga ini, ipaccingi memang di Nabitta. Yang kedua, iyaro Nabitta sininna alamnya dia rahmati. Maka dibelah dadanya, dikeluarkan iblis. Rahmatnya Nabi ke iblis itu dikeluarkan. Jadi engka ipassu okko arona Nabitta. Apa? Rahmatnya Nabi ke iblis. Apa yang iblis nama seito Nabitta, maka selama dia masalah. Tapi dikeluarkan sehingga iblis itu laknatullah. Iya. Apa iyaro Nabitta rahmatan lil alamin, sininna alamnge namasei maneng, termasuk manusia yang namasei maneng, tapi naipassu iblis. Ada ulama mengatakan tidak, Nabi itu ditambah hikmah. Nah, itu ampai Nabitta biasa wawancara mapa makkeda, sininna iyaro na alamnge Nabitta, kadang itu dibalik. Makkeda iyaro Nabitta ko mallalengngi engka ellung menutupi Rasulullah. Iya ko pattareka makkeda tenniaki Nabitta tu natutupi Allah. Sebenarnya matahari itu yang dijaga. Nasaba kapang cahayana Nabitta sitembus siba cahayana matanna essoe, maka matahari akan hancur. Karena matahari dari Nur Muhammad. Ketika Nur Muhammad ketemu dari asalnya, maka pasti hancur dia benda. Maka Rasulullah ketika berjalan itu ditutupi awan karena matahari yang dijaga supaya tidak hancur. Jadi itu kemuliaan Nabi itu. Pada Nabi dalam bau di Hajar Aswad, sebenarnya tania Hajar Aswad yang mulia itu dibau. Tania, itu kan batu dari surga. Yang awalnya putih kan, tapi lama kelamaan menjadi hitam, nasaba na resonansi dosa manusia yang mencium. Nah, itu mancaji mawolo. Tapi itu dicium oleh Nabi. Iyako menurut simbol penjelasan, makkeda iyaro impai ibau Hajar Aswad, nasaba passelle limanna Puang Allah Ta'ala ko lino. Oh, pikir, makkeda iyaro Hajar Aswad, iyako ibaui, pappada narekko limanna Puang Allah Ta'ala ibau secara hakikat. Makanya orang berlomba-lomba menciumnya. Tapi iyaro Hajar Aswad, seandainya de nengka nabaui Nabitta, de gaga tabaui. Enggak ada. Iya. Bikin wettunna mattawwafa Nabitta de naleppa baui Hajar Aswad, maka tidak ada jemaah haji dan umrah yang mencium Hajar Aswad. Tapi nasaba nabaui Nabitta, maka semua orang mau mencium. Aga bettuanna? Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah mencium. Iya. Tania Hajar Aswad yang pokokna Nabitta. Makanya itu jemaah haji, jemaah umrah, kenapa ke Madinah? Di Madinah kan tidak ada prosesi umrah kan? Tidak ada. Haji di Madinah juga tidak ada. Kayak mau umrah, tawaf, sa'i, tahallul. Itu selesai umrah. Kenapa ke Madinah? Itu bukan ke Masjid Nabawi, tapi menziarahi Rasulullah. Prosesi haji juga tidak ada di Madinah. Yang ada di Mekah, di Arafah, di Mina. Itu yang prosesi haji. Kenapa kita ke Madinah yang melaksanakan haji? Karena menziarahi Rasulullah. Makanya di jamaah umrah, ya pokoknya ki Wajo. Nah, langsung pesawatnya ke Madinah, salawat tabaca ko lalengnge. Salawat ki matteru, bere sellengi Nabitta dalam perjalanan. Lettuki matu ke Madinah, ambil sholat sunnah hajat dua rakaat, takiringengi jo bere selleng Nabitta, nappaki massalawat lako Nabitta. Makanya kapan kita minimal sisebbu. Iya ko sibettuni musedding pappeneddimmu sibawa Nabitta, nurnya sudah masuk, siarai. Iya ko kuni yolona ki kuburna Nabitta, aga ipau, illaui, "Ya Rasulullah, saya mohon kepadamu, mohonkan ampun saya di hadapan Allah terhadap segala dosa-dosa." Iya ko tapudangi, iya ko meki mabbicara, ya bicara diki, "Ya Rasulullah, millau tulunga, millau addampengenga, yolona Puang Allah Ta'ala sininna dosa-dosaku." Karena magi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Jika engkau Muhammad yang memintakan ampun umatmu, fastaghfir lahum, pasti waddampeng." Itu kuncinya. Jadi aja kalau di Subawa umrah, de talokko Nabitta, minta supaya diampuni dosa, minta kepada Allah. Nabitta tasuro, ya ko ini langsung mungkin berat. Karena yang kita itu bertawassul kepada Nabi. Kayak betul dibaca tuh. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Kan dibaca tuh. Kami bertawassul bi bismillah, baru wa bil hadi Rasulillah. Kan itu dibaca. Di kalau sholat badan itu kan dibaca itu. Itu tawassul. Nabitta tasuro. Alena pamillau addampengeng turun Puang Allah Ta'ala. Sininna dosa-dosata. Iya matu kalau di Mekah, sikkiri ipake istighfar. Jadi kalau di Madinah, salawat. Ya kalau di Mekah, istighfar. Jadi itu kuncinya. Makanya makkeda mega je Pak Ustaz ta lo menre umrah pasobis. Menre umrah asele sabu-sabu. Nah, itu tak jadi calon Ustaz. Engka miro madising mati, jokka madising mati rewa, maka pede mega di balanca. Iya, jolo-jolo, coba kanjaki. Engka tu tau lo yolli, engka tu tau lo mega di rewanna. Ah, iya ko nolli Puang Allah Ta'ala, biasa tu naujiki. Iya, biasa naujiki tu. Ya, makanya kalau tu ki okoro, illaui, assempajang sunat toba ki dua rakaat, nappa tillau, ko taddampengi sininna tassalakku ko jama. Nappa ko tapalebbi-lebbi lama-lama decekku, tapasukkureng ko amalakku de nasukku. Sininna decekku de ujama ko, tatarima sukkureng. Waki masto. Iya. Insya Allah. Nappaki makkeda, "Eh, Puang, iya ko engka mopa dosaku, atassalakku de wissengngi, tapi tanya." Nah, itu akan dinampakkan satu saat. Iya. Iya, kalau mina dia coba tau dia metu dulu itu. Kadang labbaik Allahumma labbaik, la labbaik, dia kamu di kalau. Itu bahaya. Iya. Jadi anu mapaccing dibawa lo, insya Allah. Iya. Pada kong karena bettang pura ni makere-kere ni kita ya jadi nanti lo. Iya, itu bahaya. Makanya makkeda Nabitta, nanti di akhir zaman orang memegang agama itu seperti memegang bara api. Iya, iya, ketemu marejji, hilang pesan marejji. Iya, dan itu apa? Agama seperti bara api. Iya. Napakkeguna bara tau. Iya, napake agama ko keinginanna. Iya, nasalai, nasalai toni. Iya. Iya, ko maccale, iya, si bisa kepada ustaz. Iya. Ko keinginanna, oh, malu disu. Tapi iya, nasala terpilih, selesai. Itu yang bahaya. Hati-hati. Tasappa iya tau de na berubah. De na musimang. Ini yang bahaya. Pak, ini itu nonton, ini nonton. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, agana mega curi. Mappammula jokka-jokkana Nabitta, makkeda tu hadis ko Nabitta jokka pappada tau no, pole bulu, bulu, bulu. Biasa ki dari tempat tinggi kalau orang jalan. Berarti itu Nabitta ko jokka tunduk. Menunduk itu sebagai tanda ketawaduan. Iyaro Nabitta. Jadi ko jokka Nabitta, jadi iya ko jokka ki aja na to cega. Aku. Biasa ki ko jokka, jokka makko. Mau memang. Ah, iya. Itu bahaya. Itu simbol kesombongan. Jadi Nabi kalau jalan tunduk. Iya. Kemudian, Nabi itu tidak pernah marah. Dia kena gigi Nabi itu. Iya. Ya, bicara dia curi. Dia kena gigi. Jadi Nabi itu tidak pernah marah begini. Kayak kita, marah begini, tidak pernah. Jadi Nabi itu ketika dipanggil, maka Nabi itu berbalik bersama dengan tubuh. Iya, siaccureng di watakkalena. Dia kena gigi maka dia berputar itu ketika menghadap ke seseorang. Makanya ayat Abasa wa tawalla itu karena memang dia berhadapan dengan Ummi Maktum, tau buta, nengka pemuka agama yang datang, Nabi memutar badannya menghadap ke situ, kemudian Nabi ditegur. Iya. Nasaba memang Nabitta de na gigi menghadap. Ko majjello Nabitta tidak pernah pakai telunjuk, itu pakai ibu jari. Makanya kadang dia meletakkan jari telunjuknya itu di telapak tangan. Ya ko engka aga-aga napau, napenting, napakkoli gangka ketemu. Nah, itu Rasulullah. Nappa iyaro Nabitta luar biasanya itu, kalau dia memakan sesuatu, saya tak dulu, ya ko jokkai Nabitta, ko sibawa to matanrewe, de na mapacce Nabitta, itu hampir setara. Tapi ya ko to mapacce na sibawa jokka, juga sama tinggi. Iya. Yo, betul ini, ko to mapacce sibawa jokka, buta lemahnya lo tau. Nah, sehingga orang itu bisa dihina, oh, tau mapacce. Karena dia matanre. Tapi Nabitta kalau dia jalan, selalu hampir sama tinggi. Itu supaya orang, tidak ada orang yang menghina orang yang bersama Rasul. Itu kemuliaannya. Kemudian Nabitta maladde najagai perasaan sahabat. De nengka namasussa Nabitta, tidak pernah bermuka masam. Iya. Ya, bayangkan engka mattengngangngi manre Nabitta, Pak, di dalam siji dia makan sama sahabat, atau kau jadi muntah. Berasa pada mangaribi nanre, natakko engka sahabat mettu. Mattengngangngi manre, Nabi itu sibawa iya. Manre engka sahabat mettu. Iyaro sahabat e makkita manre, niga naro? Nasappa, iyanaro makkeda Nabitta, niga punna unta macommo? Kan unta nanre, niga ke untana macommo? Tappa betul, saya Rasulullah, ceritakan tadi maga commo. Aku udah pun aku ya Rasulullah, pada aku. Maka kayak Nabi ini macommo. Kau maga macommo? Cerita mana? Nah, lupa ya tu. Apa kene? Palesse Nabitta iyaro, tapi masa pamo, ini kebetulan. Sisenna tama issae, mammula maselengi batu. Nasaba iya ko lokka majjenne iya isseng. Dewa jenne, de na cocok ka massempajang. Aga naseng Nabitta, napodangi sahabat. manre daging unta, elo maneng ko majjenne. Termasuk pura mettuona. Iya. Tapi batena Nabitta subbui sirina sahabatna, lettu iya essewe, de'gaga siddi tau pandita misseng makkeda niga mettu. Itu caranya Rasul. Seandainya ketahuan pada waktu itu, maka ulama hadis itu bisa mengetahuinya sampai sekarang. Tapi Nabi menyembunyikan itu dan tidak ada yang tahu. Itu Rasul. Yo, pokoknya kita pemajang, hanya kapan. Itu caranya Rasul menjaga sahabat. Iya. Makanya itu apa ya hadis? Engka tu dua. Makkeda siapa yang sudah makan daging unta, maka wajib berwudu. Nah, itu Imam Malik, pendapat Imam Malik. Iyana pura manre daging unta, batal jenne'na. Mesti majjenne. Makkeda Imam Syafi'i, de'. Nasaba biasa makkeda Aisyah, upanre daging unta Nabitta, de' najjenne nalao massempajang. Cuma iya miro hadde'sa tapi makkeda, de', makkeda Nabitta, niga pura iya pura manre daging unta, lao majjenne, berarti isuro majjenne, rusak jenne, atau pura manre daging unta. Makkeda nasaba ero sahabat, nampa runtukeng. Makkeda, oh, tau engkami tau mettu biasa koro, iyappai makkeda Nabitta sininna pura manre daging unta, lao maneng majjenne. Tapi setelah hari-hari berikutnya, manre daging unta Nabitta de' najjenne. Itu karena hanya Nabi menutupi aib sahabat. Itu kuncinya. Jadi itu apa? Jadi itu Pak, ko kanu disunahkan. Narekko puraki manre aga-aga ditunu, langsung dibakar dengan api. Tunu male, sate, de' narusak jenne, tapi disunahkan berwudu. Pada itu ko to mappuasa, disunahkan itu berbuka, jangan makan makanan yang sudah dibakar. Iya, aja ko to berbuka, na langsung pura tunu ya. Iya, itu makruh. Yo, ko mabbuka tappa pelo, de' na tunu, ya, nanre metti. Itulah umatnya Rasulullah yang ada di Sulawesi Selatan. Jadi, kita umatku ini. Tapi ya, Nabi melihat kita. Nurnya Rasulullah itu tembus. Di mana ada Rasulullah itu tidak butuh lampu. Ya, ko engkai nurna Nabitta, cahaya tidak dibutuhkan. Itu saking terangnya Rasulullah. Nurnya. Makanya itu ampai ko to massalawat, ipahadir i Nabitta, nappa to massalawat. Ini ilmu hakikat. Meleburki, Pak. Saya pelan-pelan di sini supaya kita bisa ambil hikmah. Meleburki. Iyanatu nakkeda tau pandita pahakikie, okko kui dalam cahaya Nabitta, tamaki lalu. Jadi tutup mata, kemudian kita melihat lautan nurnya Rasulullah, kemudian masuk ke situ. Tappa teddeni aleta, tamaki okko laleng lautan nurna Muhammad, nappaki massalawat, sitemmusi tu lawan. Iya, tapi ada ulama, kalau mursyid kami, mursyid kami memberitahu, iya, pertama ko laleng lautan nurna Muhammad, ada kalimat yang kita sebut, "Madad ya Rasulullah." Itu kalimat. Jadi, taita iyaro cahayana Nabitta, kita melihat dengan mata batin, masuk ke dalam lautan nur, tatanrai moti. Kalau terbiasa dengan itu akan melihat. Iya tona tu naseng pattarekae, maka iya ko melo ko mate, iya matotu jemput ko mate. Aja muloko tania, kau akan mengenali cahaya itu. Tasappan, aja nanya ketemu. Upodanni jalurna masing-masing cahaya. Akkareso sappa. Itu kuncinya. Karena kalau kan engka tau pandita, dia natutui matanya, tapi dia bisa masuk ke situ. Ada orang yang nanti menutup mata, awal-awal mesti ditutup mata. Awal-awal, tatutup matatta, kemudian lihat ada lautan nur. Tamaki okko ri laleng, melebur. Ya, ko tama okko ri laleng, kita sudah hilang. Yang ada hanya nurnya Muhammad. Pada saat itu langsung katakan, "Madad ya Rasulullah." syafaatmu, ya Rasulullah. Meki matinro, masuk ke dalam situ. Ya, kotak ini sampaikan itu. Madad ya Rasul. Itulah yang disebut bersama nurnya Rasul. Iya, kalau itu level, kalau itu tingkatan yang paling tinggi. Turun sedikit, bagaimana? Tapatamai okko lalenna arota, nappaki masalah. Iya. Iya, ko de' mupatulle iyaro, assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapakanjaki bawang pendengaran tanah pakai salawat. Iya. Tapi kai salawat, nappa ko puraki massalawat, tillaui barakka salawat. Bisa kita, makanya itu apa ko puraki millau doa. Biasa kan ditutup dengan Fatihah kan? Tutup Fatihah. Itu diisap. Imaui, nappa itarik, kemudian kita usapkan ke badan. Itu mandi dengan air. Yang betul itu naanjurkan Nabitta ko meloki matinro, Pak, Bu, dibaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, kemudian dihembuskan ke telapak tangan, kemudian diusapkan ke badan. Maka itu disebut dengan mandi air. Iya. Iya, matuti pake ko anak-anak, ko anak biccu. Terri, iya, matuti pake. Itu menjaga. Iya. Itu mandi. Jadi ko de', Pak, itu jin kan makkoro. Bisa mengganggu kita karena mungkin di tempat tidur. Itu apa kalau tidur suruh kita sampai ke dalam tidur. Iya. Iyatu makanja ko majjenne, tapi namo puraki majjenne, engka jino ko toro tinro nappa kiliu, pasti redaseng, ketindisan namanya. Maka maji baca ayat kursi dia mulai mereka kayak memang nasaba iko tanra ini. Dia bisa lari. Karena kita tekan, baru dia rangkul kita. Makanya nggak bisa bergerak. Iya, kene ya, asli cocok nih. Tapi karena dia di bawah kita, iyanatu ampai nasuroki Nabitta mengkibaskan kain di tempat tidur, atau melo matinro, atau malah kipas seri, kemudian baca ta'awuz. Nah, jadi ko naganggu mopi, nasaba engka jino ko tilaleng monro, itu dibacakan ayat kursi. Ya dibaca ayat kursi, na demo pada melo madde, engka tu biji, madde jo, na parrewa. Nah, yang paling aman itu, niga tau paling ditau iblis, jin, selain Rasul, ya, Umar. Itu paling ditau. Sampai-sampai makkeda Nabi, "Ko pura mola laleng Umar, de' nabarani jin mola." Coba. Jadi baca ayat kursi kamu imun. Umar itu paling ditakuti. Makanya, ya, ko matinroki, ki matinro, ada yang mengajarkan dikasih masuk di langit-langit. Nappa yoki kuota kali Umar bin Al-Khattab tidak akan diganggu jin itu sampai pagi. Saya sering pakai. Ya, kalau biasa aku boleh ke masyarakat kubur, tengah benni menjelang subuh baru pulang. Ya, biasa. Iya. Terus terang, Pak, saya sering ziarah, tapi kadang bukan di, kadang di Jawa, kadang di sini. Ziarah kubur. Karena menziarahi makam para wali itu penting. Ya, boleh datang waktu tuo, waktu natuo, maka kita datangi ketika wafat. Maka itu, mereka itu hidup sebenarnya. Gurutta Kiai Haji Asad, di sini ada makam yang sangat istimewa. Sampai Gus Dur pernah datang. Syekh Jamaluddin Al-Akbar Hussein. Itu masih urutan ke-12 kayaknya dari Rasulullah. Orang Jawa itu kalau datang ke sini, jalan dulu. Iya, ya, itu tuh di Ogi, jadi kan cuma nolak ke Ogi boleh. Ya, ke Kalimantan, Jawa itu luar biasa. Kalau makam-makam kayak Gurutta Kiai Asad itu, nah, tadi di tiap buka ini, lebih ideal. Mereka itu karena memuliakan sama dengan hidupnya. Iya. Tapi bukan menyembah, tidak, mendoakan. Makanya kalau kita siaraki guruna Syekh Jamaluddin Al-Akbar, kita doakan, apa kita doa? Ibu, talengnga kasi barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku. Ya, kau ke santri ta, talengngi barakka anak-anak keturunanku dan para santri-santriku sebagaimana berkah yang kau berikan kepada ulama ini. Nah, ini luar biasa tawassul. Anak-anak As'adiyah, kalau ki siareki gurutta Kiai Haji As'ad, doakan baru minta. Eko, Abolo bawang. Jadi macam ni bawang ni jago ni mana si mana, ya mana, ya mana. Kenapa nasuro imangnge millau doang? Imang nasi suro millau doang, itu nak kutana makkeda niga sanna tau mate, makkeda amin. Alhamdulillah. Ya, kemana aku? Ini penting. Makanya menziarahi pusara makam. Cuma kami diajarkan itu, itu yang saya sering pakai. Ketika menziarahi makam para wali, pegang nisannya, baru baca, "Kunu ma'ana fi kulli mana fil izzi wal jah." Supaya wali itu bisa memberikan bimbingan walaupun beliau tidak dekat. Itu kunci. Tapi saya tidak ulang. Bagian saja cari doanya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.